Pemirsa, sepanjang kawasan siring Menara Pandang Jalan Pertanian Banjarmasin Tengah dipasangi pagar pembatas sehingga destinasi wisata ini terlihat tertata wan lebih menarik. Selain itu, dipagarnya kawasan siring ini lantaran Dinas Kebudayaan Pemuda, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin wacananya akan memberlakukan penarikan retribusi dari bubuhan pedagang nang bejualan di kawasan siring Menara Pandang salawas ini. Sepanjang kawasan siring Menara Pandang, Jalan Pere Tendean, Banjarmasin Tengah dipasangi pagar pembatas, sehingga destinasi wisata ini terlihat tertata wan lebih menarik. Selain itu, dipagarnya kawasan ini lantaran Dinas Kebudayaan Pemuda, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin wacananya akan memberlakukan penarikan retribusi dari bubuhan pedagang nang bajualan di kawasan siring Menara Pandang salawas ini. Wacana tersebut semestinya mulai diberlakukan pada awal tahun 2023 ini, namun terkendala dengan aturan nang sah mengenai penerapannya di lapangan. Karena berdasarkan Perda Pemanfaatan Kekayaan Daerah, tarif retribusi nang dikenakan gasan bubuhan pedagang terlalu tinggi, sehingga masih belum bisa diberlakukan. Demikian dipadahkan Kepala Disbudporapar Banjarmasin Iwan Fitriadi, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Selasa 10 Januari 2023. Iwan Fitriadi menyatakan, bila dinasnya sudah merencanakan menata pengolahan lapak atau stand bagi pelaku usaha serta menghitung luasan lahan nang akan dikenakan tarif retribusi untuk menambah pendapatan asli daerah. Menurut Iwan Fitriadi, pendapatan asli daerah nang didapat di tahun 2022 lalu sebesar 200 juta rupiah nang dihasilkan dari penarikan retribusi kawasan lapangan basket Siring Bekantan, lapangan bola, kelotok wisata, serta dari sejumlah hotel nang memiliki tempat hiburan malam wan menjual minuman beralkohol. Karena solusinya agar tarif di Perda yang terlalu tinggi tadi itu mudah-mudahan ada jalan keluar untuk bisa kita, katakanlah, kita sewakan, kita kontrakan dan seterusnya. Tapi semenjak dilakukan pemagaran lebih tertata lah, Pak, kawasan itu udah, Pak. Pertama, maksud pemagaran tentunya untuk penataan. Teman-teman bisa lihat sendiri tuh, lumayan, alhamdulillah sangat tertib sekarang. Yang kedua, ke depannya untuk potensi PAD tadi. Karena selama tidak dipagar kan kayak apa kita hendak, ya katakanlah, apa namanya, mengendalikan. Nah, kada, nah ini berapa meter persegi sewanya. Ketahuilah, dinas kami ini kan termasuk dinas penghasil PAD, penghasil PAD. Jadi selama ini kan 0000, tapi hari ini sudah ada masuk PAD untuk ke kas daerah. Iwan Fitriadi menambahkan, Disbudporapar Banjarmasin di tahun 2023 ini berupaya meningkatkan pendapatan asli daerah menjadi 400 juta rupiah. Salah satunya menarik tarif retribusi pedagang nang berjualan di kawasan Siring Peretendean, Banjarmasin Tengah.